Do início não, da parte que eu gosto mesmo. Cara, sério, velho. Então deu um tiro. Pronto, acabou. É? A direita dele vai pegar no primeiro. Na média. Pra poder ser melhor.